الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou dan lemwa Rajab, enn mwa ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konsider li kom enn mwa sakre dan kat mwa sakre ki Koran inn dir. Koran pe dir, "منها أربعة حرم", dan 12 mwa ena kat mwa sakre, enn dan sa kat mwa la, se lemwa Rajab. E Nabi Karim ti ena enn prinsip, kan lemwa Rajab rantre, Nabi Karim ti pe fer dua, "اللهم بارك لنا في رجب وشعبان." O Allah, donn nou barakat dan Rajab e dan Sha'ban, "وبلغنا رمضان", e fer nou ariv ziska Ramadan. Lemwa Rajab, dan nou kontex morisien, lemwa Rajab rapel nou Sayyiduna Khaja Gharib Nawaz rahmatullahi alayh, gran waliyullah, gran soufi dan so lepok. So kontribision pou Islam enorm. Par milion bann dimoun inn rant dan Islam atraver so tabligh. E answit, nou gagn lemwa Rajab ki anmemtan rapel nou enn parmi bann gran modiza de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. De gran modiza pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Enn se Koran limem, enn modiza pou Nabi Karim ziska Qiyama. E deziem se Miraj dan lavi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li res enn modiza ziska Qiyama. Koran, modiza pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa se dan enn lang ki nou pe get Koran. Me sa, Koran ki enn modiza pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn vini pou akonplir enn mision. Nabi Karim inn kit Koran kom so leritaz pou so umma ziska Qiyama, ena enn mision pou akonplir. E koumsamem Miraj, li indik nou Nabi Karim so darja, so martaba. Sa se enn lang pou get sa evennman Miraj la. Me anmemtan, Miraj, li ena enn relasion avek mousalman. Si nou anvi, mo dir bien, si nou anvi, si nou gagn tawfik, nou ena volonte la, nou ena sa lanvi la, pou benefisie avek Miraj kouma bizin. Pou profite avek Miraj kouma bizin. Fode pa ki nou get Miraj dan enn sel lang e nou negliz tou so bann lezot lang oubien so bann lezot perspektiv, kouma ou dir. Fode pa ki nou negliz sa bann lezot la. E mo panse, vi sitiasion ki nou ete, sa sosiete la, seki inn vini, mo panse inn ariv le moman pou pa koz Miraj apre namaz Esha pandan 1 er tan, 1 er tan edmi, 2 er tan, pran inpe sirni, al lakaz. Landime, Allah donn tawfik, nou gard enn roza, tanto nou fer iftar, korek, 24 er tan, kouma dir, Miraj inn fini la. Nou pa pou benefisie avek Miraj kouma bizin, si nou ankor ena sa mantalite oubien sa tradision, 27em lanwit Miraj, mehfil elektrik, Naat Sharif, iliminasion partou, halwa, gato, tou kalite. Me finalman, nou pa'nn aprann nanye avek Miraj. Nou'nn koz Miraj pou koz Nabi Karim, so darja, so martaba, vre, li hak dan so plas. Me mousalman la, twa, kot to sitie twa ladan? E pou mwa, pou mwa, mo pe dir avek konviksion, si sa sosiete la inn vinn kouma li ete la, enn rezon, se dezane e dezane, inn rakont Miraj, nare takbir, subhanallah, mashallah, extra sa, extra sa, apre inn aret la, hein. E kouma touletan, mo fer ou enn repros. Ki'nn ariv sa bann lezot lang oubien perspektiv de Miraj? Ki'nn arive? Kan nou bann zanfan, kan nou bann zenn, kan nou bann ser, kan nou bann frer, nou bann adilt, nou bann dimoun ris, nou bann dimoun pov, pa'nn konn sa, pa'nn aprann sa, be pou li, Miraj, enn moujiza pou Nabi Karim, gran martaba pou Nabi Karim, li fini la mem. Kan nou ena boukou a reflesir konsernan Miraj. Alor, pou sa kelke minit pou Joumra la, nou esey get enn kou ki bann kiksoz ki petet zame inn fer sirfas dan nou bann explikasion. Pa'nn fer sirfas. Konpran bien. Kan nou analiz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lavi, kan nou etidie bann kiksoz ki'nn arive otour de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouv ena sertenn bann lokazion ki Allah Rabbul Alamin inn fer enn sertenn kiksoz arive dan lavi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e deryer sa, Allah inn oule met Nabi Karim so ummat, oubien inn anvi met mousalman dan enn tes. Lexanp. Enn, premie tes. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ne dan Makka, li grandi dan Makka, li'nn gagn bann premie ayat Koran kom wahi dan Makka Mukarrama. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer nika dan Makka Mukarrama, so bann zanfan inn ne dan Makka Mukarrama, a laz de 40 an, li gagn wahi, e apre sa, li gagn lord pou transmet mesaz Lislam, Nabi Karim demar so mision profetik dan Makka Mukarrama. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ankor dan Makka Mukarrama, avan hijra, Nabi Karim inn gagn Miraj. Avan Nabi Karim gagn Miraj, ti ena sertin ibadat ki Nabi Karim ti pe fer. Oubien nou dir, ena Nabi Karim so namaz ki li ti pe fer dan fason ki ti ena sa lepok la. Dayer, Khadija radiyallahu anha, Nabi Karim so madam, ti pe fer namaz, ti pe fer ibadat Allah ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Apre, kan inn ariv Miraj, lerla finn ena sink ler namaz. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ankor dan Makka, avan li fer hijra, Nabi Karim ti pe fer namaz, inn ansegn namaz. E kan ti pe fer namaz, ti pe tourn dan direksion Kaaba Sharif. Kaaba ti qibla pou bann mousalman. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pli tar, li fer hijrat, li ariv Madina Munawwara. Kan inn ariv Madina Munawwara, kelke tan apre, Allah Rabbul Alamin donn li lord sanz qibla. Olie fer namaz dan direksion Kaaba Sharif, sanz qibla, tourn dan direksion Baytul Maqdis. E kan nou dir Baytul Maqdis, sa mansione dan sa evennman Miraj la. Nabi Karim inn gagn lord pou tourn so vizaz dan direksion Baytul Maqdis. Nabi Karim pe fer namaz avek bann sahaba kiram. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so swe ki ti ete, Nabi Karim so swe, sete Kaaba Sharif res so qibla. Me plis ki inn gagn lord pou sanz qibla, Nabi Karim inn sanz qibla, bann sahaba deryer li, zot pe fer namaz dan direksion ki inn dir Baytul Maqdis. Me Nabi Karim so swe sete Kaaba Sharif so qibla. Alor, dan namaz la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, plizier repriz, li ti pe lev so latet ver lesiel avek sa swe ki Kaaba Sharif res mo qibla. Allah Rabbul Alamin desann ayat Quran. Ou ouver deziem sipara. So premie paz la mem, deziem sipara, so premie paz la mem. Allah Rabbul Alamin pe rakont nou sa. E ladan, Allah Rabbul Alamin dir, "قد نرى تقلبك." To Rab inn trouv twa pe tourn to vizaz ver lesiel. Allah dir, "فلنولينك قبلة ترضاها." O mo mahboub, plis ki twa to pli kontan, to'nn swete ki Kaaba Sharif res to qibla, alor nou pou sanz to direksion, nou pou sanz to qibla. Dan namaz la mem, inn gagn lord pou tourn vizaz dan kote Kaaba Sharif. Alor la, ou reflesir. Kan Nabi Karim inn gagn lord pou sanz qibla vinn Baytul Maqdis, Nabi Karim inn fer li. Me plis ki Nabi Karim so swe sete Kaaba Sharif res so qibla, Allah Rabbul Alamin fer li retourn ver so ansien qibla. Alor, sertin bann dimoun, sertin bann dimoun donn koumans pran sa pwin la kom enn kritik. E deziem sipara koumanse par sa fraz la mem. "سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها." Bann inbesil parmi bann dimoun, Zot pou dir ki sannla inn sanz zot qibla ki zot ti ete avan la, inn retourn zot ver sa lot qibla, setadir ver Kaaba Sharif. Alor, kan nou dir qibla, eski Allah an bezwin de enn direksion, enn qibla? Non. Ou fer ibadat dan sa direksion la, ou fer ibadat dan sa direksion la, ou fer ibadat dan sa direksion la. Ou pe dibout, ou tourn ou dan ninport ki direksion, ou pe fer ibadat Allah, ibadat Allah, se ibadat Allah. Ibadat Allah res ibadat Allah. Allah dir, "ولله المشرق والمغرب." Ninport ki direksion, tou apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. "فأينما تولوا فثم وجه الله." Ninport ki direksion to pou tourne, an realite, ibadat la, li pou Allah subhanahu wa ta'ala mem. Alor la ou reflesir, Allah Rabbul Alamin pe fer nou konpran sa, kifer Mousalman so qibla ti Kaaba Sharif, apre inn fer li sanze Baitul Maqdis, apre retourn li par isi. Allah Rabbul Alamin dir, "وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه." Allah dir, "O mo mahboub, mwa, mo pena okenn bezwin de direksion. Ninport ki direksion di insan tourn li, li fer mo ibadat, ibadat la, li res valab, ibadat la, li pou mwa. Me kan mo'nn fer sanz qibla la, sete zis pou met a leprev kisannla vreman li sinser avek Rasoulullah. Kan Rasoulullah tourn isi, li tourn isi, kan Rasoulullah tourn isi, li tourn isi, kan Rasoulullah retourn par isi, li retourn par isi, e kisannla ki pou tourn ledo avek din la pou ale." Seki ve dir sanzman qibla ti enn tes kisannla sinser avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E anmemtan reflesir. Kan Nabi Karim inn ariv Madina Munawwara, kan lord inn vini tourn dan direksion Baitul Maqdis, Nabi Karim inn tourne, bann sahaba inn tourne. Nou dir pou enn ti moman, si Nabi Karim pa ti swete ki Kaaba Sharif vinn so qibla, eski ti ena kikenn pou sanz qibla la, la? Personn. Alor, seki ve dir, nou qibla, li qibla kan Rasoulullah finn swete sa qibla la. Nabi Karim inn swet sa qibla la, Allah Rabbul Alamin inn fer sa vinn nou qibla. Sa Rasoul ki'nn fer twa gagn qibla ki to pe fer namaz, sa Rasoul la so nom to efas li depi dan to kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasoulullah, to efas li. E to dir mwa to krwar dan tawhid, twa? Ki tawhid valab san Muhammadur Rasoulullah? Explik mwa sa. E seki mo pe dir ou la la, ale, al dan Badr, ena enn plak, bannla inn ekrir nom de bann sahaba ki ti shahid dan Badr, lor plak la, lao, enn kote inn ekrir Allah, enn kote ti ekrir Muhammadur Rasoulullah, zot inn pran grinder, zot inn efas li. Ki kalite rankinn kont Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam sa? Muhammadur Rasoulullah, ou pran grinder, ou efas li, la, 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 la. Kestion la leve, me ki demal ena si ti ekrir Muhammadur Rasoulullah? Ki demal ena la? Eski sa fraz la li korek oubien li pa korek? Eski sa fraz la li form parti dan nou din oubien non? Me selman zot problem se, zot pa interese tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so nom. E zot pa pe reflesir. Twa ki pe dir twa, to krwar dan tawhid, to fer namaz pou Allah Rabbul Alamin, e to'nn oubliye to qibla ki to pe fer namaz la, se Rasoulullah inn donn twa sa. Si Rasoulillah pa ti swet Kaaba Sharif to qibla, pena personn ti pou donn twa sa qibla la. Rasoul inn swete, Allah inn donn li. Alor, sanzman qibla ti enn tes pou bann mousalman, kisannla res sinser avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam e kisannla ki tourn ledo ale. Finalman, Allah Rabbul Alamin inn met li kler. Atraver sa tes la, Allah inn met li kler. Bann sahaba kiram, lamazorite, bannla inn res ferm avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Parski pou zot, se pa nou ki desid qibla, kot Rasoulillah dir qibla, samem qibla. Kot Rasoulillah dir qibla, samem qibla. Se sa Islam. Seki Rasoul inn dir. Nou pena pou kestionn nanye la. Rasoul inn dir sa, inn dir sa. Sa se enn ka kot inn met mousalman dan enn leprev. Teste so iman, eski li sinser avek Rasoulillah oubien non. E deziem, se evennman de Miraj, se enn tes pou sa oummat la. Miraj, se enn tes pou sa oummat la, pou met li kler, kisannla vreman sinser avek Rasoulillah e kisannla pa sinser avek Rasoulillah. Alor, nek gagn lokazion ou konekte sa de ayat la, ou trouv so bann wordings, ou pou trouv toulede wordings la, kouma dir, li parey la. Similer. Isi, Allah pe dir, "وما جعلنا القبلة التي كنت عليها." Ou ouver sa lot soura ki touletan mo'nn dir ou inn res ferme dan Koran, inn lir li zis pou fer isal ou sawab, me nou pa'nn lir li pou tir leson ki ena ladan. Miraj hak vre, sa leson de moral ki ena ladan la. Kan nou pou met sa devan nou bann zanfan, nou bann zenn? Kan? Sa soura la, soura Bani Israil, 17em soura dan Koran, an lord revelasion, 50em soura ki Nabi Karim inn gagne. 111 ayat ladan. Enn ayat, "سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام." Me 110 ayat la, nou pa'nn koz sa ditou. Nou pa'nn interese avek sa. Tou le lane nou'nn lager, nou'nn lager, nou'nn lager. Rasoulillah inn trouv Allah, pa'nn trouv Allah. Rasoulillah inn trouv Allah avek lizie lor latet oubien avek leker? Rasoulillah inn al lor Arsh avek so soulie oubien non? Eski Rasoulillah, Sayyidina Ghaus Pak ti donn li so zepol lao oubien non? Astaghfirullah, nou'nn lager sa, me sa 110 ayat la, personn pa oze vini met sa devan. Kan sa 110 ayat la, se samem leson de moralite ki Miraj inn amene. Etidie li. Dan lavi enn mousalman, masjid inportan, soura la inn koz masjid. Dan lavi enn mousalman, nou bizin et responsab oubien non? Soura la inn koz sa. Dan lavi enn mousalman, dwa inportan oubien non? Soura la inn koz sa. Dan lavi enn mousalman, namaz inportan oubien non? Soura la inn koz sa. Dan lavi enn mousalman, Koran inportan oubien non? Soura la inn koz sa. Dan lavi enn mousalman, so mama, so papa inportan oubien non? Sa soura la inn koz sa. Eski nou bann pros ki dan difikilte, nou ena devwar vizavi bannla oubien non? Soura la inn koz sa. Bann yatim dan nou sosiete, sa soura la inn koz sa. Dan nou lavi lor later, eski nou bizin travay oubien non? Sa soura la inn koz sa. Namaz tahajjud, sa soura la inn koz sa. Nou tom malad, nou bizin gerizon, shifa, sa soura la inn koz sa. Nou ena problem lor later avek nou lennmi, Shaitan, Iblis, sa soura la inn koz sa. Mousalman, li krwar dan axirat, sa soura la inn koz sa. Wi. Nou ena dan nou lavi pou depanse, sa soura la inn koz sa. Kouma to bizin depanse? Inn koz depans, inn koz gaspiyaz. sa dimoun ki pou dir mwa koumsa, be intel, li pa enn dokter, me li pou al fer operasion leker taler la. Kisannla pou aksepte sa? Personn. To pa enn dokter, pa to domenn pou oper dimoun la, non. Soura la inn koz sa. ولا تقف ما ليس لك به علم. Kiksoz ki to napa ena konesans lor la, napa al deryer sa. Nou'nn les sa ferme dan liv, zordi get enn kout sosiete la. Sa dimoun ki pa konpran din, li pou pran mikro. Sa dimoun ki pa konn nanye dan sistem fiqh, li pou ekrir liv, li pou ekrir pamfle, li pou fer kozri, li pou met lor Facebook, lor TikTok. Konpran? Li pou donn fatwa, li pou donn masla. Sa leson de moralite ki ena dan soura la, inn res ferme. Inn res ferme. Ou nek pran at least, mo dir ou soura la 111 ayat, si gagn lokazion lir li. Mo pe dir ou sa avek responsabilite. Ou al ekout bann program, bann mehfil ki ena tanto, ok, ale. Me selman, anplis, ou nek asize, ou lir soura la, 111 ayat, get so tradiksion, reflesir lor la. Li fer nou konpran ki vedir et enn mousalman dan nou lavi de toulezour. Soura la inn koz sa. Inn res ferme dan liv, nou pe lager, fatwa lor fatwa, tel sounni, tel pa sounni, tel mounafik, tel sesi, tel sela, fatwa lor fatwa. Me sa 110 ayat la, montre mwa enn kikenn dan sa 25, 50 bann ane ki nou'nn viv la, montre mwa enn kikenn inn vini avek sa 110 ayat explikasion la. Lev lame la, mo pou aret mo kozri. Ale. Sa 50 bann ane ki ou'nn viv la, nou labarb, nou seve inn vinn blan. Ou'nn deza rantre dan enn masjid, ou trouv imam sab pandan 1 er tan, li'nn explik sa 110 ayat la. Pena. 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 Si ena, lev lame. Si ena, lev lame. Personn pa pou oze. Parski nou pa'nn gagn sa manze la, nou. Sa manze, sa nouritir spiritiel la, nou pa'nn gagne. E lerla nou pou trouv nou halat. Lerla nou trouv nou halat seki'nn deveni, ala la la. Sosiete la ena problem. Get dan nou bann lekol, nou bann zanfan, get enn tigit lor lagar, get enn tigit lor TikTok, seki ser mousalman pe fer. Mo dir ou sa 110 ayat la, plis. A lokazion Miraj, kan Nabi Karim inn fer vwayaz la, seki Allah inn fer li trouve. Nou pa'nn met sa devan nou bann dimoun kouma bizin. Non, nou pa'nn met sa la. Nou pa'nn met sa la. Nou ankor pe lager, Rasoulillah ti al lor Miraj, e lor Arsh avek so soulie, lavwa la dir li, "Eh, mo mahboub, Mousa alayhi salam, enn lot sa. Twa, to mo mahboub, twa, met to savat, to mo vinn lor Arsh." E nou, dan piblik, nou kontan tann sa bann zafer la. Nare takbir, nare oulama ahle sunnat. Masjid vibre. Kan tou bann oulama pe dir, sa resi la, li fabrike, pa exist sa. Wi. Mem Ala Hazrat dir, li dir bann jahil inn invant sa. Mem Ala Hazrat. Alor, valer dizour, nou bizin get bien avek kisannla nou pe al aprann nou din. Alor, ou nek reflesir lor sa premie mo dan soura la, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Inn koumanse mem par le mo Subhan. Me ena boukou plas dan Koran, Allah inn servi, par exanp, الحمد لله الذي. Ena plas Allah inn dir تبارك الذي. Me sa soura la, kan pe koz Miraj, li pa dir تبارك الذي, li pa dir الحمد لله الذي, non, me li dir سبحان الذي. Ki rezon, ki sazes kapav ena ladan? Alor, lemo Subhan, lemo Subhan, avek mem fami, nou gagn lemo tasbih. E tasbih oubien Subhan, so lide inportan ladan, se seki nou apel an arab at-tanzih. Setadir, nou egzante Allah de tou bann febles, de tou bann mankman ki kapav ena. Seki apel febles, mankman, li napa ena sa dan Allah Rabbul Alamin. Kifer inn servi sa term la? Parski Miraj, se enn evennman ki kan dimoun pou tann li, enn parti dimoun kapav ena dout. Kouma li posib sa? Enn dimoun, dan sa lepok la, li sorti Masjid Haram, li al Masjid Aqsa, li al lor lesiel, li al lor set lesiel, li al ziska Arsh, tou sa letour la, li fer li vini dan enn linit la mem la, li inpe difisil pou rant dan latet dimoun la, pou koumans ena dout. E kan li koumans ena dout, an dot mo, ki li anvi dir? Li anvi dir ki Allah Rabbul Alamin pena koudrat pou fer Rasoulullah fer sa vwayaz la. Li pe met an koz Allah so koudrat. Alor pou eliminn sa, Allah inn servi sa mo Subhan. Nou, nou tradir li par glwar, pirte, tousala, me li anvi dir ki Allah li egzante de tou bann febles, de tou bann mankman. Seki ve dir, kan Allah li pena okenn febles, okenn mankman, li ena koudrat fer so Rasoul vwayaze, seki ve dir li vre, li hak. E ena enn lot extrem, sannla li pou aksepte Miraj, me selman li pou koumans invant kiksoz, li pou al atribie a Allah kiksoz ki inatribiab. Lerla ou pou trouv sa jahil ki dir koumsa, Allah li lao, akoz sa Allah inn fer Rasoul vinn lao pou zwenn li. Li'nn al atribie plas a Allah. Li'nn al atribie plas a Allah. Enn lot jahil vini, li dir, Rasoulullah inn ariv dan Allah so darbar e Allah Rabbul Alamin inn fer lakolad avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ankor enn fwa, koufr. Koufr. E koumsa, ena boukou bann kiksoz dimoun inn invante lor nom Miraj, lor nom muhabbat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me an realite, kouma nou pou bizin zize? Konpran sa bien. Touletan nou'nn tann dir ki kan Nabi Karim inn retourne depi Miraj, Nabi Karim inn dir bann Quraysh, bann Quraysh pa'nn aksepte, inn rezet Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so deklarasion. Zot pa le dakor ki Rasoulullah inn fer Miraj. Me par kont, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, kouma li tann sa, li'nn amenn iman, e kan li'nn amenn iman, lerla li'nn gagn sa tit Siddiq. Nou'nn tann sa touletan. Me ena enn zafer ki'nn mal prezante la. Ena enn zafer inn mal prezante. Kouma sa inn pase? Kan Nabi Karim inn retourne depi Miraj, Nabi Karim inn koz sa avek sertin bann dimoun parmi bann Quraysh. Alor bannla inn etone, hein? Enn long vwayaz koumsa, to'nn fer sa dan nwit, to'nn vini la, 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 to'nn koumans, kouma dir, revolte kont Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e koumans tret li de tou kalite nom. Enn parmi bannla inn al get Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Li dir li, "Eh, Abu Bakr, to'nn gagn nouvel ki to kamarad la pe dir?" Abu Bakr Siddiq dir li, "Be ki li pe dir?" Li dir li pe dir, li'nn al Baytul Muqaddas, Baytul Maqdis, li'nn al lor lesiel, li'nn al sa. Abu Bakr Siddiq pa dir nanye. Pa dir nanye. Li sorti, li vinn zwenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li, "Ya Rasoulallah, eski li vre to'nn dir bann zafer koumsa?" Nabi Karim dir li, "Abu Bakr, be eski to pa pe krwar?" Abu Bakr so repons, li dir li, "Ya Rasoulallah, pa enn kestion pa krwar, mo ti zis anvi tann twa dir avek to labous mubarak, enn fwa ki to'nn dir mwa amenn iman lor la la." Lerla li gagn sa ti, ki leson ena deryer sa? Mwa, mo pa oblize ekout tou seki kikenn pe dir, mwa, mo pe dir twa tel zafer. Me mo gagn drwa poz twa enn kestion, prouv mwa ki Rasoulillah inn dir sa. Kan enn kiksoz inn prouve, Nabi Karim inn dir sa, oubien bann sahaba inn dir sa, lerla ou gagn drwa inpoz sa lor mwa. Me ou pa vinn rakont mwa enn zistwar, ou pa vinn rakont mwa enn zistwar ki Nabi Karim inn ariv enn plas, Jibril alayhis salam dir li, "Ya Rasoulallah, to anvi trouv Allah?" Li dir li, "Wi." Li dir li, "Al tel plas, ena enn rido, avans rido la, to pou trouv Allah." Letan li al laba, Nabi Karim avans rido la, ena enn mirwar, Nabi Karim trouv li ladan. Ou konpran sa la? Be mo gagn drwa dir twa dan ki liv ena sa. Ah, kan mo dir twa dan ki liv ena sa, Qari Mansour pa Sunnah Jamaat li, بھاڑ میں جائے. Donn fer kok la, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Zordi nou pe gagn maltrete, pa pe kapav defann. Sitan inn rakonte, inn rabase. E kan depi 25 bann ane mo pe dir, fer atansion, fer atansion, pa'nn ekoute, get zordi sitiasion la la, Allah Rabbul Alamin fer khayr pou Ahlus Sunnah wal Jamaah. Inshallah, se swar, apre namaz Isha, nou pou ena enn program spesial isi, e nou pou an parl inpe plis konsernan Mi'raj. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bann frer, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inshallah, kom sak ane, seswar nou invit tou bann frer pou nou program Al-Isra wal Mi'raj dan masjid. Program pou koumanse apre Salatul Isha. Program pou debite par Qiraatul Quran, pou swivi par Naat Sharif e kozri par Ustad Kari Mansour, pwi salam e dua. E kom sak ane, inshallah, masjid pou ouver pandan lanwit pou bann frer kapav vinn fer zot ibadat. Mersi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، الذي أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، إن القرآن يحكي لنا حادثة عظيمة من سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم. وهذه الحادثة هي الإسراء والمعراج من سيرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. واعلموا أيها الإخوة الأعزاء أن المعراج معجزة عظيمة، معجزة باقية إلى يوم القيامة. والله سبحانه وتعالى قد حكى لنا هذه الحادثة العظيمة في كتابه المجيد، في سورة الإسراء وفي سورة النجم. هذه الحادثة تبين لنا عظيم قدر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. واعلموا أيها الإخوة الأعزاء أن الله سبحانه وتعالى ليس له مكان، ونحن نعتقد أن الله موجود بلا مكان، والمعراج يبين لنا منزلة النبي صلى الله عليه وسلم، يبين لنا مكانة النبي صلى الله عليه وسلم عند ربه. فنسأل الله أن يوفقنا للأعمال الصالحة. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين، لا سيما على أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وعلى الإمامين الحسن والحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء، وعلى عميها المعظمين عند الله وعند الناس، المطهرين من الدنس والأرجاس، أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى تمام العشرة المبشرة، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على الإيمان. اللهم نور قلوبنا بأنوار الإيمان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. Bann frer, ranpli sa saf la, bann lespas vid ki ena, ranpli saf la, li inportan. Ranpli saf, saf bizin kole, pa les lespas ant bann saf. Silvouple, tou bann frer, fer saf. Jazakallahu khaira. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. استووا واعتدلوا وأقيموا صفوفكم يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آمين، اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ربنا تقبل منا هذه صلاة الجمعة بجماعة المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف أخينا شكيل أنانت. اللهم اشفه شفاء كاملا عاجلا، ويسر له في عمليته يا رب العالمين. اللهم اشف أخينا نجيب طفيل يا رب العالمين. اللهم رب الناس، أذهب عنهما البأس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. Ser frer Islam, namaz janaza inn pare, mayet la enn madam.